السلفية. Ас дог доху, хӀокху хьехамах пайда хиларе хӀора зина мел деш волчунна а, и дӀаӀаршо мел йолчунна а. Вай дахар хӀора дийнахь чекхъяйне доьдуш ду-кх. ХӀара вай дуьйцур долу дийцар вай цхьана вешех, вай цхьана йишех лаьцна ду. Доьшучохь юкъаметтиг хоттаеллера цаьршинна. ЦӀахь болчарна ца хууш, къайлах-къулах безам хьехабора цаьршимма. Вовшийн юкъаметтигаш лелайора цаьршимма. Вовшийн къамелаш дора цаьршимма. ХӀора дийнахь доьшучохь цхьаьнакхетара и шиъ. Вовшийн къамелаш дора цаьршимма, безам хьехабора цаьршимма. Амма АллахӀ шайн терго еш хилар ца хаьара царна. АллахӀана гуш бара уьш. Дала Къуръан чохь боху: «Ша тиларгахь са а бохур бу уьш, царна хаа а ца хууш. Царна мел луург хуьлуьйтур ду ша. Царна мел луург хуьлуьйтур ду ша». Оцу АллахӀан мекарло чӀогӀа ю-кх. Цхьана дийнахь доьшучохь охьахиъна къамел деш дара и шиъ. Хан яхъеллера, буьйса тӀеян герга яра. Доьшучохь кӀезиг бен бух ца биснера. Берриге нах дӀабахара, неӀарш дӀакъевлира. Доьшучохь шаьш шиъ диснера. Чохь охьахиъна къамелаш деш дара и шиъ, хьарам мел дерг дуьйцуш. Буьйса тӀееана Ӏаьржа яра. Оцу йоӀа элира: «Вайна Ӏаьржа елла, дӀадаха деза вай», – аьлла. КӀанта элира: «Вай цхьаьний кху ду дац хууш дац, вай цӀахь болчарна вай къайлах ду, неӀарш дӀакъевлина ю», – аьлла. «Вайша Ӏан деза кхин», – аьлла. Цул тӀаьхьа цхьана чу дахана, оцу чу охьахиъна шаьшшинна луъ-луург лелош, хьарам мел дерг лелош дара и шиъ, зина деш. Цу хьолехь а долуш, неӀ хьайиллира. И мила вара? И хехо вара-кх. Тешаме стаг вара иза. ХӀора дийнахь хьан чоьнаш чохь таллам бора цо, буха висина цхьа а ву вац хьожуш. Иза АллахӀ Дала вахийтинера-кх цаьршинна тӀе, и шиъ гучудаккхар дуьхьа. АллахӀан некъана уьш тӀехбовла дера. АллахӀ шайн тиларгахь са а бохуш ма бара уьш. ЦӀеххьана ши шиъ зина деш долуш неӀ хьайиллира. И шиъ зина деш долуш тӀекхийцира цаьршинна хехо. Мохь хьаькхира оцу къонахчо: «Хьо мила ву? Хьо мила ву?» – аьлла. Цул тӀаьхьа сихонца хехочо неӀ дӀакъевлира, тӀехула догӀа туьйхира цо. Цул тӀаьхьа телефон туьйхира Ӏедале, зина деш доьшучохь кӀант, йоӀ гучудаьлла шена, хьадуьйла аьлла. ХӀокху хьоле хьовса аьлла. Сихонца телефон етташ вара иза. НеӀ дӀакъевлинера цаьршинна тӀехула. Цул тӀаьхьа йоӀ мохь хьоькхуш яра: «Ва сан дакъаза ялар! ХӀинца Ӏедал хьадогӀур ду, вайша нахала дер ду. ХӀокху хьоле вайша кхачийнарг хьо ма ву, хьо ма ву хӀара динарг», – бохуш, доьхкуш бахкара кӀантана цо. «Ас хӀун дийр ду, сан ден-ненан цкъа а дага ца деанарг ма хилий суна? Кху хьолехь сайн ден-ненан вежаршна-йижаршна дуьхьал муха хӀуттур ю со? Ас хӀун дийр ду, сан хьал нахала далахь?» – бохуш, мохь хьоькхура цо. Ма йоккха дакъазло ю-кх хӀара, ма дакъазло ю-кх хӀара. Йилхира иза. Мохь хьоькхура цо: «ХӀай хехо, неӀ хьаеллахь, хӀай хехо, неӀ хьаеллахь», – бохуш. Хехочо алара: «Ӏедал хьадеача хьайоьллур ю ша неӀ, собар де», – олий. Цул тӀаьхьа хӀун хилира хаьий хьуна оцу йоӀана? Йилхира иза, мохь хьийкхира цо. Оцу хенахь шайтӀано хьарам бохург хьийхира цунна, хьарам хӀумаш дага тесира цунна. Оцу яӀаржонца, оцу эхьца шен ден-ненан юьхь гайта ца лиира цунна, шен вежаршна хьалха хӀотта ца лиира цунна. Ас хӀун дийр ду кху хьолехь? Сайн ден-ненан, йижаршна-вежаршна хьалха муха хӀуттур ю со? Зина дина аьлла лахара ялахь, хӀун дийр ду ас бохуш, мохь хьоькхура цо. Цул тӀаьхьа кор хьаделлира цо. ЙоьалгӀа этаж тӀехь бара уьш доьшучохь. Буьйса Ӏаьржа яра, буха дӀасахьажа гуш цхьа а вацара. Цу тӀера чу иккхира иза. ЙоьалгӀа этаж тӀера чу иккхина, елира и йоӀ, ша а зина дина йолуш. КӀанта аьлча: «Хьо хӀун дан гӀерташ ю? Кор хьан хӀунда дина?» – аьлча, жоп ца лора. Оцу тӀера чу иккхина, елира иза. КӀант ницкъ ца кхечира кӀелхьара яккха. ЙоьалгӀа я пхоьалгӀа этаж тӀера чу иккхина яра иза. Ша а зина дина йолуш, оцу некъа тӀехь дӀакхелхира иза. Зина деш болчун хуьлуш болу пайда а, чаккхе а иштта ю. Ас дог доху хӀора зина деш волчун кхунах хьехам хила.